Tere tulemast Autodiileri 8. episoodi. Oleme käinud seda rada juba päris pikalt ja kogu aeg on meil need ühed ja samad mudelid, margid, Vaak-Grupp kogu aeg. Karel ütles, et ta vist ostis nüüd midagi muud ja minu kujutlusvõime hakkas tööle ja ma mõtlesin, et mis asi see Karel on, kui ta ostab endale näiteks... Tähelepanu! Antud videolõik sisaldab häirivat kõnepruuki ning kunstilist maailmavaated, mis on valminud läbi musta huumori. Võib vajata vanemlikku selgitust teatud olukordadele. Nõrga närvilistel mitte vaadata. Tšau sõbrad, pole ammu näinud. Tulin Soomest siin töölt, ehta pealt rulli kõvasti. Suksusin Lasnamäe loodanud, 2 nädalat tulin ära raisk. Vaata, teil auto polegi midagi väärt, velg. Need on kõvad, need on väärtuslik raisk. Ega siin Lasnamäel kunagi ei tea raisk. Siin on naabri valve või babulja valve, aga kunagi ei tea raisk. Mul siin erinevad süsteemid, 2 lukku. Kui ühe läbi saed, on ju, see hoiab autot kinni. Aga kus sa sõidad sellega, vinta-vänta, on ju? Topelt lukud, mehed. Ma koodi ei hakka teile ütlema. Auto seisnud, puhtaks vaja pesta. Mul siin tuuning juppega ostetud, praegu plekki on. Lähme teeme paar upgrade'i. Võitle, see on kodune tunne. Seal Soomes mingites koodadega ringi sõitma. Paugu piln! Mul see raadio jebib, sellepärast mul on see oma puumpup kaasas. Ehituselt laenasin. Ma ei tea, kas ma tagasi viin, vaata. Kurat, kütsi ei ole, mootori tuli põleb, mingi leed läbi. Kurat, auto seismine, auto surm ikka. Kuulda vai, lähme kipelt. Time is money, lähme pesema. Music and drugs is the same, get them using. Audi mehed. Ei oska sõita, lõperdavad selles. Natuke käib koopasse, see on nipet-näpet. Mul on rulli vaja laenata, mul siin sõbral Kallel pidi olema rull. Oot, kena võib. Tšau. Lasnamägi on nende aastatega siin nii palju muutunud. Tunne äragi seda kohta. Kuu aega ära jälle. Tuled, mingid uued asjad, majad. Täitsa kuradi uskumatu asi. See asjad arenevad, jah. Pesulas. Terminalis seal on see automaatvaš ka, vaata, aga kus ma siukse ilusa pilliga ei lähe sinna. Kraabib ära, ma arvan, et liiga abrasiivne. Mul ikkagi kuldsed käed, kui mul käed on otsad, ega ma ei hakka ise kuradi nagu maksma selle eest kuradi teenuse eest. Mul siin Soomest võtsin svampkad, on ju. Hea lihtne. Saab klaasid puhtaks kõik, ne. Ega kui see Soomes sealt rasket tööd või raha teenid, milleks siis kuradi tulla hakata raha räiskama, on ju. Näed? Õhk, vesi, kõik tasuta. Taval peab olema, nutti peab olema. Ega muidu rikkaks ei saa. Ega see käsitöö ongi täna kallis. Ise ka ehituste peal teen, ega need AI ja robotid ei hakka sul midagi ehitama tänapäeval. Peast velg on puhas. Oih, tule.
ma ise tean, et automaadi usku ei ole, vaata, aga sellepärast ostsin, et purks on normaalne süüa, vaata. Praegu hakkasite kuradi õli segama kastis, no. Teete üldse niimoodi. Kust mul tuli idee Bem võtta? Kunagi noor tattur, vaatasin YouTube'i, siuke vennu Ahto raisk. Legend. Ma ütlesin, mina tahan tema kingades käia. Või tossudes või kroksides, no ma ei tea. Tänapäeval käiaks igasuguste kalossidega. Küsin sult ühe küsimuse laadna, mis kanaleid mööda siin ilmas liigub raha? Kust liigub võim, kust liigub edu? Ikka mööda laagna teed, madal Bem taga vedu. On suvetuuride aeg, päike armutult praeb, ma olen su poole teel. Uksed jäetakse lahti, igal pool ma ei saa aru, värk on. Märke ei tunne, siia ei tohi parkida. Kuule, mine otsi omale elu, muud teha ei ole. Mulle käi korra poes. Kurjagi inimesed. Yes, 50,000, yeah. Okei, yeah. Bemmi märke tahaks osta, Emmi märke Bemmile. Sa ei näe ukse pealt või? Mida on? Kinni on. Ei ole märki siis? Võid selle anda? Markerit on sul? Ma olen markerit vähemalt, jah? Mul Soomes tegelikult üks kuradi päris hea vend. Seal on üks siuke äge pood, sealt saab igasuguseid ägedaid komme. Teil Eestis ei ole siin midagi vist, jah, väga. Nagu päris raske kätte saada. Aga ma arvan, et meeleolu tõstmiseks enesetunne vähe paremaks oleks, lõbusamaks. Enne tuuningi uppide paigaldamist. Ma arvan, et tuleks panna ikka mõned kommid sisse. Aitab ka. Kõik ei sära siia mustadeks päevaliseks ka jätma midagi. Te teate, milline kõige Emmi märk on üldse või? On 3 värvi. Nagu Adil. Kui kleepsu ei saa, tuleb ise teha. Oota, ma pean guugeldama, miks Bemmi märk on üldse. Hey Siri, show me BMW M badge. Ma otsa tähendrest, ise otsib. Igasuguseid, hakkame värvima. Ja raiske, käisin omal ajal koolis, siuke värvi ja raiske. Empower. Noh, kohe raiske hind tõusis, läheb veljaga kokku ka raiske. Kuule, aga vaata, mul siin rooste ka. Tule ma vaatasin TikToki äkki ühte raiske, kuidas saab rooste vastu võidelda. Tule ma proovin järgi vaatama, mis töötab. Tea, kipitab ka raisk natuke. Tea, mis siin Soomes üks pidu läks Lappest raisk. Vaatame nüüd. Öeldi, et see kuradi inimese kusihappe, see pidi nii hästi töötama rooste vastu, et see pidi ise ära minema. Pohmell vist raisk. Kurat, mul on siin veel igast asju, ma ostsin väljaparanduskitt, repöörkitt. Kui ma käisin siin kuradi 2 nädalat tagasi veits driftimas, kuradi ära äästasin tule seal kruusa peal, läks tännakuks kätte, läks Lappesse, kuradi, aga välja laperdasin, et kuradi Bemmi ei terveks, Teeme selle kuradi ilusaks tagasi. Ossa raisk vaigus kittele, siin on isegi kuradi kindlad asjad kaasas. Kurat, mul oleks neid Soomes peol on vaja raisk hoopis teise kohta raisk. Mis see teeb? Alkohol preppe. No? Pole alkohol haisugi, lõhnaks said pandud. Kurat, ma oleks nüüd naiste kuradi seda vastu põrjama. Küünelakki väsja. Timm! Isto ütleb selle peale, et haip. Kõik ise veelgi remontima, poisid.
Tira, Isto on kõva vend, ma sinna Tartusse lähen, ma olen külla ka talle, ma tean küll, kus ta elab. Kogu aeg räägib, tal mingid päkapikud käivad seal akna taga. Tira, tulevad õiged vennad Soomest külle rahadega. Me kuradi Shootersisse tibusid lantima, selle tutika veljega. Hui, kurat. No las poiss kuivab, siis paneme teise kihi ka peale. Nii kaua tuleb aega parajaks lüüa. Ma kuulsin enne, et mul väiksed linnukesed siin siristavad. Ega ma selle eile tulin laeva peal, ma viskasin juba unnad vetena. Kurat, siin muidu kuradi kohalikud vennad rabavad eest ära. Tere, aga mul siin viimasel ajal nagu lööki ei ole, ma ei tea, mingid pildid on nagu kehvad või mis värk on, aga kuradi tule üldse need matši, ma ei tea, mis värk on. Ei jõua osta ka seda superchatti või laiki ja mingid asju. Nii palju raha tahavad saada. Mingid kuradi maltsad ikka kirjutavad vahepeal, aga no kuradi latti ei saa alla kastada. Ega mul siin ongi saatuslikuks saanud, et eks ma räägin ka naistele, et ma käin nagu kaugel tööl vaata välismaal, et paljudele kaugsuhe nagu ei istu vaata. Ja kuradi lähevad ära lihtsalt, on ju. Ega siin olengi mõelda, et kuradi moodne ühiskond ja aeg ka, et sellega osad vennad, aga mehed päris kerad. Mõtlema selle peale. Ei, see vist pole hea plaan ka, teised jamad jälle pihta. Ma ei tea, vaatame, mis siin on. Kuule, ei ole midagi uut, mingid vanad kuradi kirjutasid. Kuule, mul oli üks upgrade veel, teeme selle ka ära ja siis ma arvan, et siis on valmis. Siis ma kuulsin, et neljapäeval Ülemistel on mingi kogunemine siin iga neljapäeval, et lähen vaatan siin näit. Aga no ilma nendeta ei lähe, kui ma panen sporttossu jalga ja kuradi tahaks pörnakat teha, aga pärast kets libiseb ära kuradi pedaali pealt, siis ma ostsin need originaalpedaalid, vaata kuradi, kui väiksed ja kitsukesed need on. Ma võtsin sportiivne ja pedaalne ja vaata automaadile tehtud. Noh, see on nagu valatud siia, vaata, kus kuradi tuleb kandepinda juurde. Mul on väga elav kujutusvõime. Läheme teeme selle ukse lahti ja vaatame. Ma kuulsin, et siin kuradi diagnostika teed. Vaat mul siin mootori tuli põleb. Kuule, aitab nüüd, mu see elav kujutusvõime sai juba otsa. Hakka nüüd normaalseks inimeseks jälle tagasi. Mis juhtus vaada? Tegelikult sobib, vaadake seda venda. Karel ei tohi kunagi isiklikult omada ühtegi BMW-d. Tead, palju see müts maksis või? Ta ei saa sellest rollist välja nüüd enam. Aitab sellest näitemängust. Vaata pae seisma üle. Ja siin BMW-l kütet raisatu ei ole. See oli üks mu elu raskemaid perioode. Mõelge, kui Karel oleks päriselt talle BMW ostnud kunagi esimese autona, siis ta oleks ka selline. Ei tea, kas mingisugused hardcore BMW fännid on natuke pahased, kas võib-olla on? Ärge seda väga tõsiselt võtke, et ma kuulsin, et on olemas maailmas paroodia liik ja kui sa paroodiat teed, siis on kõik lubatud. Võib üle pingutada? Võib nukkvõlli pooleks keerata. Ärme nukkvõlli näile, teeme siin osas. No aga vaatame, tegelikult oleks ka vaja päriselt vaadata OBD11-iga, miks see mootori tuli põleb. OBD11 on siuke asi, et te võite ise hakata diagnostikuks ja selleks on teil ainult põhimõtteliselt 3 asja vaja. Nutitelefoni. Seda donglit. Ja konto vaja teha OBD11-isse ja downloadida telefonisse tarkvara ja hakata diagnoosima, mis teie BMW-del viga on näiteks. See BMW kahjuks on nii vana, et tal on OBD2 pistik olemas, aga tarkvaraga alles saab teha alates 2008 aasta autodest edasi nii-öelda diagnostikat ja BMW-del on veel see push one click nii-öelda äppide või kinni pandud funktsioonide avamine näiteks tehase poolt, et osade lisavarustusastmetega tehas ei anna teile kaasa palju asju, aga autol on see valmidus olemas. Näiteks jah, see on nagu nii-öelda see kodeerimine, aga see on hästi lihtsaks tehtud. Näiteks sa saad enda suunatuled ja vilkumissagedust muuta mingi ühe nupuvajutusega ja igasugused. Või turvavöö plingimise ära võtta või piiksumised, kui uks lahti on süütesvõti, et Volkswagenil on. Et iga automargi kohta on kodulehe peal olemas valita aasta, oma automargi, BMW mudeli ja klikite sinna peale ja siis te saate vaadata, mida teie autol selle OBD2 dongliga on võimalik teha. Ehk ärge ostke seda lihtsalt ära ja proovige, vaid vaadake kindlasti järgi, et teie autoga see ikkagi toimiks ja siis saate selle kindlustunde, et ostate selle õige asja pärast. Jah, et
90 või 80% autodel saab ka veakoode lugeda kõigil markidel mingist aastast edasi, aga special funktsioone, vaadake sealt tabelist, seal on veel igasuguseid Volkswageneid ja Rolls-Royce, Toyota ja ma ei tea, mis seal kõik on. Ja näiteks BMW hübriididel mingi ime läbi saab aku range'i suurendada. Ma ei tea, mismoodi see töötab. Kas tehas on ära piiranud jälle, aga midagi saab teha. Ühe nupuvajutusega jälle. Yes. Anna mulle kilomeetreid juurde. Sellel BMW-l saab range'i ainult tanklast. Ja kindlasti kasutage Vampire ja sooduskoodi ja kõik lingid leiate alt niimoodi, et saate selle seadme endale palju soodsamalt. Baieri tehasest auto siin siis Vaagide saaga on lõppenud. Ametlikult läbi. Kuradi hea fitment sul siin alla. On jah? Need head alla või? Me paneme soodushinnaga auto ilma velgedeta ja päris hinna siis koos velgedega kulutusse. Soodushinna väljad on siin. Soodushinna väljad, seda ei anna kaasa, see on Kareli päris reliikvia. Kuna me tahtsime neid huvitavaid introklippe filmida, siis siin olid naastud all ja meil ei olnud muud valikut, kui võtta riiulist kõige mõistlikumad väljad siia alla. No ja muidugi, selles mõttes, et kellelgi plahvatust oota, need on ju topelt auguvalemiga Nissanile ja Bemmile. Ja niimoodi saigi, vaadake, kui väike asi autod ja no see näeb ikka räiget välja, kui mul hakkab BMW meeldima päriselt juba. Mõtle, sa saad oma neid velgi kasutada daily auto all ka ja siis lähed trendima, pead korraks pakkuda peal panema. Urada müts must, no. Kuule, aga kas selle anname nagu reliikvena paneme autosse kaasa või? Kas sa käisid Special ostmas seda mütsi või? Ja mis te arvate, kui keeruline seda leida oli? Ja kui palju see maksis? Ta maksis 20 €, näe, hind on siin. Oi! 20 ja ma käisin 5 poes ja lõpuks ikkagi Lasnamäelt leidsin. Selle video budget ei ole üldse nõrk. Ei olegi. Esimene kulutused siis auto, ma panen siia. Me pidime selle auto arvele võtma. On natuke aega tegelikult see auto siin settinud ja nüüd meil tekkis see aeg, et sellega tegelema hakata. Siis me vormistasime ta ümber, et saaks taga siin sõita, sest võõrandatud autole kindlustust teha me ei saanud kuidagi. Ei saanud, aga seda ühe korra on see õnne. Autoärikad, pange kommentaarid top tippe või kirjutage meile, kuhu kuidas saab võõrandatud autole kindlustust. Sest me võõrandasime teda edasi-tagasi Karelile mulle ja siis üritasime kindlustada ja siis tuli SMS Karelile, et ei saa. Ja lõpuks pidime ikkagi riigile maksma 48 €. Ja plussis kindlustuse maksime 10,26. Ja siis ma panen rekvisiidid filmimise jaoks, panen ka siia. Ei olnud kusjuures üldse kallis, ma käisin igasugusest huvitavast poodidest, leidsin siukest manti, et ma ei jõudnud kokku krabata. Tavaliselt on need autovõtte kuludesse pannakse nagu millega remondid, siis hooldustarvikud, värgid, siis Karel on seal väga huvitavaid asju. Ja need lähevad kõik auto hinna sisse siis, jah? No muidugi, võib-olla me anname isi kaasa osad asjad. Peame kokku arvutama, palju see VLZ maksis, aga paneme selle pärast poole või? VLZ, see või? See on umbes 1000. 1000 veljet pluss rehvid, sott tükk, 1400 € jooks saab autoga kaasa. Lähen ostan Narti käest uued. Tal olid tutikad need semislikid all ja need kleepsud olid peal veel, kui sõitsin kanalis klak. Kuna siin ühel mehel ei tulnud see autopesu väga hästi välja, siis me tõime ta ikkagi korraliku kohta, kus ta tehakse ilusaks ja uueks naabrite juurde live-karagesse. Et roostet küll maha ilmselt ei pese, aga uueks päris ei saa, jah? Nii uueks ei saa, aga paremaks saab ikka. Seest on ikkagi liiva korralikult. Mitu kilo käib teil tihti siukseid bemmimehi või? Kes autoteest ei hoolitse või? Õnneks ei ole nii palju neid. Aga jah, kes tahab live-karage, siis saab Lasnamäel tulla siia autosid pesta, tehakse seest väljast, kõik tehakse uueks nii heaks kui saab ja Vampire soodustuse kood kehtib ka. Auto on puhas, värske ja vaadake nalja, noh. Ma ütlesin, see TikToki häkk töötab. Rooste läks palju väiksemaks. Või oli pesust kasu. Mis teil mingi imevesi siin või? Muidugi. Peseb roostet ära või? Kuule, seekord me ei jõudnud ise autot nüüd ka puhastada. Mis põnevat autost välja tuli? Ega midagi väga seekord kahjuks ei olnud.
2 pudelit, pult ja 3 senti ainult. 3 senti ainult või? No pudeli eest ja nende eest saab veel. See on küll huvitav. Ma arvan, et see mingi LED pult äkki ei ole või? Ma Maki oma või? Töötab ka? Mingi ei ole proovinud. Aga rääkides üldse autode pesust, mis on kõige põnevam asi, mis autost välja üldse sinu karjääri jooksul tulnud on? Rahapatakas on niimoodi alla kukkunud üks kord, jah. Aga see oli nagu kliendi raha või nagu ei olnud nagu kogemata paigutatud, keegi peitnud? Ma kahtlustan, et sellised asju on olnud, aga me sellised asju nagu endale ei võta nagu nii. Mis tavaline prügi? Ongi pudelid ja poolikud hot dogid nagu siin või? Põhimõtteliselt küll jah, et midagi super huvitavat nagu mulle ette ei tule küll praegu. Sendid ja sellised asjad on tavaliselt, mingi ketid on ka sõrmused ja sellised asjad. Auto käis siis pesus ka ära, et kõik tuuning M-märgid klepsud pesti maha, aga ma leidsin käetoest veel natuke sente, et ma panen õige summa siia. Väga edevad Angel Line on pandud. Kas need tulevad Factorist või? Ei, sellised kindlasti. Käsitöö keegi on teinud? E46 käivad need tuleklaasid hästi lihtsalt maha, et seda ei ole raske teha tegelikult. Plõks ja võtad teist klaasi ja hakkad seal äkkima. Tõinin Bemmi vend räägib Karelid ja midagi. Ja ma kuulsin, et see on ka facelift või? See on facelift ja see on 316, aga mootor on 1.8. Ja automaat? Ja ma isegi ei saa aru tegelikult, miks nad teevad 1.8 mootori, panevad talle 316 nimeks. Kes teab, kirjutage alla. Tehniliselt me tõstsime ülesse ka, et me jäksime seda autot remontima. Tegelikult keegi on vahetanud Keneka sidurit hiljuti. Siia on pandud uus lamerihm, mootor, ütleme niimoodi, et ei leki, on suhteliselt kuiv. Ja mootori tuli põlestada selle pärast, et ilmselt see auto võtab natukene õli. Seda on ka videost näidata midagi. Külmas peast väike pahvakas on järgi. Õnneks see mootor maksab mingisugune 150 €, nii et väga suur kadu ei ole. Väga suur kadu ei ole ja ma arvan, et see kestab pikalt. Ja tal on 3 katalysaatorit vahel, ma arvan, et ega saab ülevaatused ka läbi, et kui katid kuumaks ajada, siis ma arvan, et saab heitgaasid ka normi, aga ülevaatus on nagu nii tal aastal lõpuni. Veel, et siis ma panen kuulutasin nende helgidega üles, ma siin tüssu ka veits ja siis panen need tavaliselt ootavad, et ostsime suvekad sinna tšik-tšingi juurde ja talvekad ju tulevad kaasa. Ja siis tegelikult teoreetiliselt saab nende helgedega osta, kes tahab. Ja vaataks lisavarustuse üle siis või, mis siin on BMW-l, mida nagu peaks välja tooma. Mina oskan silmadega näha, ma näen, et siin on elektriline katuseluuk klaasist. Siin on mingi sensor. Tal on sensor seal küljes, kas see on siis kojameeste sensor või päevatulede lülitus või? Mis sensor ta saab olla? Nüüd ma jään kätte. 4 elektrilist aknatõstukit, püsikiiruse hoidja ma näen on siin, suunatule kang, perli juust, käetugi, konditsioneer töötab, makk ka tegelikult töötab, ei pea boomboxi olema. Mis siin veel on siis? LED-id on pandud igale poole autost sees, kõik lambid on LED-id. Turvapadjad võib-olla on alles, ma loodan. Üks võti. Mis siin pagassid on? Jah, see on lisavarustus, üks võti. Kuule, aga need, kas me jätame siis need sportpedaalid ja need asjad nagu uuel omalikult väljaparanduskitti asjad? Muidugi. Või võtta kui välja ära, siis saab tabalukkuga kaasa. Aga selle võtame vist välja, selle kui hoitaks meil drifti reffe kinni tegelikult. See ei käi siin. No võt, ja ega see on nüüd siuke harukordne, mitte harukordne, aga siuke juhus, kus auto on meil alles ja müügikuulutus ilmselt on ka üleval sellel hetkel äkki pühapäeval, kui video välja tuleb. Nii et ostke ära, hea pill, autodealer.ee, saate minna, ma ei tea, kas niisama ossi mängida või sõita igapäevaselt, et BMW pidi hea auto olema. Selle väljaga on ülikõva pill ju selles mõttes, et pane see tavavelg alla ja auto nagu visuaal muutub 100% kehvemaks. Loodame, et BMW-d minu peale suurt viha väga ei pea. Eks me saaksime tegelikult, me hakkasime mõtlema, et BMW on ainuke siuke automark, millel on nagu vaata nagu välja kujunenud teatud asjad. Kui me võtaks mingisuguse Peugeot, Audi või Volvo, no kas meil oleks midagi sarnast teha teiste automarkide kohta? No natuke leiab, aga mitte nii palju. Volvos saad siuksed mingid rootslase teha. Rootslase, sõiki kuradi esvikast või? Kas me peaks tegema iga episoodi kohta midagi? Peugeot ja Renault saab teha mingi seda, mitte italiaane, vaid prantsusel midagi seda. Ma sües buketti. Nii et mingi autodealer.ee-sse, pange oma kotletid kõik müüki või head autod, piffid ja näeme uute tegemistega.
täna on see ka, et 95% kindel on, et automaks tuleb, siis võib-olla me järgmine aasta enam ei tee seda episoodisarja. Minge protestima. Ma pean siin video lõppu ümber kiirelt tegema veel, et auto osti ikkagi tuli nii kiiresti, et ma jõuan selle video lõppu ümber teha. Ja ma võtin siit palju õnne uuele omanikule. Tema esimeseks autoks, tal ei ole isegi veel lube käes. Vanemad on ostnud BMW tagaveolise automaadi. No ma ei tea, kui hea plaan see on, kas siit on tulemas drifti tulevikku või mitte. Loodame siis muretud kilomeetreid, et nad on autos on isegi tõstuki veel üle kontrollid ja siuke VIP-teenus müümisel. Ma loodan, et te ei pea pettuma ja siis ärge pikka viha pidage, kui te näete seda hinda, mille eest me auto ise ostsime. Nii et muretud kilomeetreid. Peangi ütlema muidugi, et jaa, et uus autoomanik ei ole ju seda videot ka näinud, sellepärast, et see tuleb alles nüüd kohe veel. Ärge siis pettuge. Ma palun ette juba vabandust ära. Ja pange teie like, subscribe ja kommenteerige ja kui te tahate ikkagi need autodiileri osasid edasi näha ja tundub, et nõudlus on, et meie käest autosid tahetakse osta, sellepärast, et esimesed ostjad tulid juba poole tunniga ja nad panid 2+1 kokku jälle, et see on Karel müüb ja see on autodiiler auto. Nende see, ütleme nii, et sisetunne ei valetanud.